Tes 1, 2, 3, tes 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rezeki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, mudahkanlah urusan kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-14 dalam ayat dan hikmah surah An-Nur, di mana tafsir Al-Imam Ibn Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam majlis ilmu ini. Saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibn Katsir, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibn Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh guna nota tersebut sebagai rujukan utama di dalam majlis ilmu ini dan untuk bahan ulang kaji. Apa yang kita akan kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini adalah ayat yang ke-35. Dan seperti biasa, majlis ilmu ini terbuka kepada apa-apa soalan. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada soalan, sama ada yang berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas atau soalan berkaitan dengan perkara-perkara yang lain, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini. Atau jika ada sesiapa yang mahu bertanya berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh terus membuka mikrofon tanpa perlu menunggu akhir pertemuan. Dan ayat yang ke-35 dari surah An-Nur adalah ayat yang sangat menarik. Kerana ayat inilah surah yang kita tengah kupas dinamakan sebagai surah An-Nur. An-Nur yang bermaksud cahaya. An-Nur adalah nama di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala, sifat di antara sifat Allah Subhanahu wa taala. Dan An-Nur sebagai nama Allah Subhanahu wa taala disebutkan di dalam surah yang tengah kita kupas ini. Dan kerana adanya nama Allah Subhanahu wa taala yang jarang kita jumpai di surah-surah yang lain, maka surah yang tengah kita kupas ini, surah yang tengah kita pelajari ini dikenal dengan nama Surah An-Nur. Surah An-Nur masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah. Dalam Al-Quran, kita boleh jumpai surah An-Nur pada susunan yang ke-24. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah agama yang Allah Subhanahu wa taala
turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah cahaya yang Allah turunkan untuk menerangi diri kita, ahli keluarga kita dan juga masyarakat kita. Isi kandungan surah An-Nur boleh kita bahagi kepada dua isi kandungan utama, mula dari ayat 1 hingga ayat yang ke-26, dan ini alhamdulillah kita telah mengupasnya. Ia membicarakan tentang ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang perkara-perkara keji, perkara-perkara mungkar yang kita patut menghindarinya. Pada bahagian yang kedua, mulai dari ayat yang ke-27 sehingga akhir ayat dari surah An-Nur, Allah Subhanahu wa taala sebutkan banyak adab-adab bagi individu muslim, bagi kita sebagai orang yang beriman, sama ada di dalam rumah ataupun di dalam masyarakat. Dan ini ayat yang kita akan bahas, yaitu ayat yang ke-35, meskipun satu ayat tapi panjang ayat ini, dan ia dimulakan dengan menyebutkan nama di antara nama Allah Subhanahu wa taala. Pada bahagian pertama ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Allahu nurus samawati wal ard. Allah adalah cahaya yang menerangi langit dan bumi. Dan sebelum kita mulakan bagaimana kupasan dari Al-Imam Ibnu Katsir, seperti biasa saya mahu ingatkan tuan-tuan dan puan-puan, tiga perkara yang mahu kita capai di akhir pertemuan nanti adalah, yang pertama, kita memahami perkataan-perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini. Yang kedua, kita boleh memahami kupasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan yang ketiga, yang paling penting adalah kita boleh mengambil pengajaran untuk membina keimanan kita. Kita boleh mengambil pengajaran untuk mempercantik penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh mengambil pengajaran yang bermanfaat bagi kehidupan kita. Kita tengok pada bahagian pertama dalam ayat ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Allahu nurus samawati wal ard. Ada 4 perkataan kita jumpai pada permulaan ayat ini. Allah, yang kedua, nur, yang bermaksud cahaya. Nur yang bermaksud penerang, cahaya. As-samawat, langit. Dan kita semua tahu, alif dan ta di akhir perkataan as-samawat, ia adalah perkataan yang ditambahkan atau sesuatu yang ditambahkan di akhir perkataan untuk menunjukkan bahwa perkataan itu adalah bentuk plural. Maka as-samawat bermaksud banyak langit atau langit. As-samawat. Dan perkataan al-ard bermaksud bumi. Ada beberapa makna yang lain dari perkataan al-ard. Al-ard boleh bermaksud bumi. Al-ard boleh bermaksud tanah. Al-ard boleh bermaksud negeri. Tapi tentunya di dalam ayat ini ia merujuk kepada makna yang paling besar, makna yang paling luas, yaitu bumi. Allahu nurus samawati wal ard. Jika kita terjemahkan kata per kata, ungkapan ini bermaksud Allah cahaya langit dan bumi. Tapi Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala meriwayatkan dari beberapa tokoh ulama dari kalangan sahabat dan tabi'in bahwa perkataan nur di dalam ayat ini tidak kita fahami dengan maksud cahaya dalam bentuk fizikal, tidak difahami dengan maksud cahaya seperti yang kita jumpai pada lampu. Tapi perkataan nur di dalam ayat ini ditafsirkan sejak generasi sahabat dahulu dengan maksud Allah yang memberikan petunjuk. Allah yang memberikan petunjuk. Misalnya, Ali bin Abi Thalhah meriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, bahwa firman Allah, Allahu nurus samawati wal ard, yang terjemahan kata perkatanya adalah
Allah cahaya langit dan bumi. Sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, mentafsirkan maksud dari nurus samawati wal ard adalah pemberi petunjuk bagi penghuni langit dan bumi. Allahu nurus samawati wal ard. Allah, dia pemberi petunjuk kepada makhluk-makhluk yang ada di langit, makhluk-makhluk yang ada di bumi. Allah yang memberikan petunjuk kepada para malaikat, Allah yang memberikan petunjuk kepada manusia, Allah yang memberikan petunjuk kepada makhluk-makhluknya. Ini maksud dari nur, cahaya. Karena cahaya fizikal yang kita gunakan dalam kehidupan, di antara fungsinya adalah untuk memberikan kepada kita petunjuk. Jika tak ada cahaya, kita akan berada dalam kegelapan. Kita tak boleh melangkah, kita tak boleh berjalan mengikut kepada arah yang betul. Cahaya itulah yang memudahkan kerja kita. Cahaya itu yang memudahkan kita untuk mendapatkan laluan jalan. Maka tepat apa yang ditafsirkan oleh sahabat Nabi SAW, cahaya maksudnya adalah pemberi petunjuk. Demikian juga makna yang kedua, ada makna yang kedua diriwayatkan oleh Ibnu Juraij. Makna yang kedua juga diriwayatkan dari sahabat Nabi SAW, Ibnu Abbas, dan murid beliau yaitu Mujahid. Mujahid adalah murid kepada sahabat Nabi SAW, Ibnu Abbas. Murid dan guru diriwayatkan dari mereka, maksud dari nurus samawati wal ard, selain pemberi petunjuk, nurus samawati wal ard juga Allah yang mengatur urusan langit dan bumi. Nurus samawati wal ard, yang mengatur urusan langit dan bumi. Bintang-bintang yang ada padanya, matahari, bulan, dan segala apa yang ada padanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengatur urusannya. Ini makna yang kedua. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir sebutkan makna yang ketiga, dan makna yang ketiga ini lebih kurang sama dengan makna pertama yang tadi diriwayatkan pertama dari Ali bin Abi Thalhah daripada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Makna yang ketiga ini diriwayatkan oleh Al-Imam Ibnu Jarir At-Tabari daripada sahabat Nabi SAW, Anas bin Malik radhiyallahu an, di mana Anas bin Malik mengatakan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam hadis kursi, Nuri Hudai, yang bermaksud cahayaku, maksudnya adalah petunjukku. Artinya, ketika kita membaca ayat tadi, Allahu nurus samawati wal ard, jika cahaya maksudnya adalah petunjuk, berarti Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah yang memberikan petunjuk kepada langit dan bumi, kepada makhluk-makhluk yang ada di langit dan bumi, kepada sesiapa yang berada di langit dan di bumi. Artinya, lebih kurang apa yang diriwayatkan daripada Anas bin Malik adalah sama dengan apa yang diriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Dan Imam Ibnu Jarir memilih pandangan ini yang mentafsirkan nur dengan maksud petunjuk. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Mathal, perumpamaan, nurihi, cahayanya. Mathalu nurihi, perumpamaan cahayanya. Ka, seperti. Mishkah, di sini kita tulis sebagai terjemahan mishkat, dan nanti kita akan kupas apa maksud dari perkataan mishkat. Mathalu nurihi kamishkah. Perumpamaan cahayanya seperti sebuah mishkah. Fiha, yang padanya, fiha, padanya,
di dalamnya atau padanya, misbah, ada lampu, ada pelita. Misbah, lampu, atau pelita. Ada beberapa perkara yang perlu kita perincikan pada bahagian ayat ini. Yang pertama, di sini ada perkataan nurihi yang bermaksud cahayanya. Jika kita tengok pada terjemahan bahasa Melayu, perkataan cahayanya, huruf N ditulis dengan huruf kapital yang selalunya dalam penulisan bahasa Melayu. Jika perkataannya, kata ganti nama itu ditulis dengan huruf kapital, maka ia tertuju kepada Allah. Tapi hakikatnya, pada ayat ini, perkataan nurihi, cahayanya. Perkataannya, pada perkataannya, ada dua pandangan ulama berkaitan dengan kata ganti namanya, tertuju adakah kepada Allah atau kepada manusia? Adakah perkataannya, cahayanya? Adakah cahaya Allah atau tertuju kepada cahaya manusia? Jika kita melihat sekejap, ikut pada permulaan ayat, dimulakan Allahu nurus samawati wal ard. Allah cahaya langit dan bumi. Maka kita boleh jadi menyangka bahawa dah mesti ia cahaya Allah. Sebab di permulaan ayat, Allahu nurus samawati wal ard. Tapi yang perlu lebih kita fahami adalah konteks ayat yang tengah kita baca. Ayat-ayat sebelumnya, ayat-ayat selepasnya, tengah berbicara tentang kita, tentang manusia, tentang orang yang beriman. Maka dari sebab itulah ada perbezaan pandangan di mana sebahagian ulama berpandangan perkataannya pada nurihi, cahayanya. Ada yang mengatakan ia adalah cahaya Allah. Ada yang mengatakan ia adalah cahaya hamba, cahaya orang yang beriman. Kita tengok kupasan Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala berkaitan dengan perkataan mathalu nurihi, perumpamaan cahayanya. Beliau mengatakan ada dua pandangan berkaitan dengan perkataannya pada nurihi, pada cahayanya. Di mana pandangan pertama, ia merujuk kepada Allah. Artinya, mathalu nurihi kamishkah. Perumpamaan cahaya petunjuk dari Allah. Sebab tadi kita dah tahu, berasaskan bahagian pertama bahawa maksud dari cahaya adalah petunjuk. Seperti tadi, makna yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ibn Jarir daripada sahabat Nabi SAW, Anas bin Malik. Ia merujuk kepada Allah. Artinya, perumpamaan petunjuk Allah. Cahaya Allah, maksudnya petunjuk Allah yang ada di dalam hati orang yang beriman. Makna yang pertama ini, bahawa perkataan nurihi, perkataannya, kata ganti nama, merujuk kepada Allah. Ini diriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas. Dan makna yang kedua, ia merujuk kepada orang mukmin berasaskan kepada konteks ayat. Apa maksud konteks ayat? Sebab ayat-ayatnya tengah menceritakan tentang adab-adab, akhlak-akhlak yang patut ada pada diri orang beriman. Sebab ayat-ayatnya, ayat yang sebelumnya, ayat selepasnya, nanti kebanyakan berbicara tentang manusia, tentang hamba. Maka ia difahami oleh sebahagian ulama bahawa maksud dari mathalu nurihi, perumpamaan cahaya hamba, cahaya yang ada pada diri orang yang beriman. Dan menguatkan pandangan yang kedua ini, Abu Ja'far Ar-Razi meriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an, berkaitan dengan mathalu nurihi, perumpamaan cahayanya. Beliau berkata, ia adalah orang yang beriman. Cahaya orang yang beriman yang Allah telah jadikan iman dan Al-Quran di dalam dadanya. Di dalam diri orang yang beriman ada keimanan, ada Al-Quran, maka diri orang yang beriman bercahaya. Cahaya apa? Cahaya keimanan.
Cahaya apa? Cahaya Al-Quran. Maka perkataan nurihi ada dua tafsiran. Yang pertama, nurihi maksudnya cahaya Allah. Dengan tafsiran yang pertama tadi maksudnya adalah cahaya petunjuk Allah. Makna yang kedua dari nurihi adalah cahaya yang ada di dalam dada orang yang beriman. Sahabat Nabi SAW, Ubay bin Ka'ab kemudian mengatakan, Allah memulakan dengan menyebut cahayanya, dengan menyebut petunjuknya. Kemudian menyebut cahaya orang yang beriman. Mathalu nurihi, perumpamaan cahaya orang yang beriman. Lalu beliau menyebutkan perumpamaan cahaya orang yang beriman dengannya. Maka maksud ayat ini adalah orang mukmin yang telah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala iman dan Al-Qur'an di dalam dadanya, sehingga orang yang beriman bercahaya. Kita tengok balik ayat ini. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Mathal, perumpamaan, tamsil, gambaran, contoh. Mathal, nurihi, cahayanya. Sama ada perumpamaan cahaya petunjuk Allah. Atau perumpamaan cahaya yang ada di dalam dada orang yang beriman. Kamishkah, ka seperti, mishkah, kita tulis terjemahan di sini sebagai mishkah. Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala sebutkan dua makna atau dua tafsiran untuk perkataan mishkah. Mishkah. Ada dua tafsiran yang disebutkan oleh Imam Ibn Katsir. Tafsiran yang pertama dari perkataan mishkah adalah tempat di mana kita meletakkan sumbu pada lampu. Sumbu maksudnya adalah kain yang kita letakkan pada lampu untuk kita nyalakan api pada kain tersebut selepas kita isi minyak tentunya pada lampu tersebut. Lampu menggunakan bahan api minyak, kemudian kita letakkan sumbu, yaitu kain, selalunya terbuat dari kain, untuk kita menyalakan api padanya. Tempat kita meletakkan kain tersebut, sumbu tersebut, di dalam bahasa Arab klasik dahulu, dia dinamakan mishkah. Artinya, secara gambaran kita, mishkah adalah tempat mula asal cahaya menyala. Sebab dari tempat kita meletak sumbu tersebut, meletak kain untuk membakar pelita tersebut, disitulah mula terpancarkan cahaya. Mishkah. Itu makna yang pertama. Makna yang kedua dari perkataan mishkah, dan perkataan ini masih digunakan di sebagian perkampungan Arab sehingga sekarang, perkataan mishkah digunakan untuk maksud lubang pada dinding yang ada di dalam rumah. Apa maksudnya? Dinding mereka selalunya tebal di perkampungan kampung Arab, dan untuk memudahkan mereka meletakkan barang, maka mereka membuat lubang, selalunya lubangnya berbentuk kotak pada bagian dinding, di mana bagian luar dari lubang tersebut tertutup, bagian dalam, bagian dari dalam rumah, kita boleh meletakkan barang-barang dan benda-benda pada lubang tersebut. Boleh letak makanan pada lubang tersebut, jika lubang tersebut ada pada dinding dapur. Boleh letak rempah segala keperluan dapur, atau lazimnya orang dulu gunakan lubang tersebut untuk letak lampu, untuk letak pelita. Mishkah. Ada dua makna yang disebutkan oleh Imam Ibn Katsir untuk perkataan mishkah. Makna yang pertama adalah bahagian pada lampu, bahagian pada pelita, tempat
kita meletak kain, meletak sumbu api. Makna yang kedua untuk perkataan mishkah adalah lubang pada dinding di dalam rumah. Yang fungsi dari lubang tersebut adalah untuk meletak barang. Lubangnya tidak tembus keluar. Jika tembus keluar itu jadi tingkap. Tembus ada lubang di dalam dinding yang kita boleh tengok keluar, itu dinamakan sebagai tingkap. Nafizah. Tapi jika bahagian luarnya tertutup, hanya ada lubang dari bahagian dalam rumah yang fungsinya adalah untuk meletak barang, atau masa dahulu fungsi dia adalah untuk meletakkan lampu. Kenapa lampu letak di situ? Sebab jika lampu letak di atas digantung, mereka takut boleh terbakar. Ketika letak di mana-mana bahagian rumah yang lain, ketika mereka melintas berjalan boleh jadi tersentuh, tapi ketika mereka buat lubang pada dinding rumah, lampu diletakkan di dalamnya, lampu tersebut tak akan tersentuh. Mishkah. Di sini kita tengok apa yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir. Dua makna. Yang pertama, perkataan mishkah diriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW, Ibnu Abbas, daripada Mujahid, daripada Muhammad bin Ka'ab, dan lain-lain, mengatakan bahwa ia adalah tempat sumbu pelita. Ini pandangan yang masyhur, yakni sumbu yang menyala api, tempat meletaknya dinamakan mishkah. Makna yang kedua diriwayatkan daripada Al-Aufi, juga daripada sahabat Nabi SAW, maknanya Abdullah bin Abbas. Seperti yang kita dah tahu, di antara rujukan utama umat Islam selepas Rasulullah SAW berkaitan dengan ilmu tafsir, kerana keluasan tafsiran dan perincian dari sahabat Nabi SAW Ibnu Abbas, banyak perkataan-perkataan dalam Al-Quran disebutkan pelbagai maknanya, diriwayatkan daripada sahabat Nabi SAW Ibnu Abbas. Al-Aufi meriwayatkan daripada Ibnu Abbas bahawa maksud dari mishkah adalah lubang di dinding rumah. Lubang di dinding rumah dengan penjelasan yang tadi saya dah sebutkan. Jika lubang tersebut tembus sampai keluar, kita boleh nampak apa yang di luar, itu namanya tingkap, nafizah. Tapi jika lubang tersebut tertutup dari bahagian luar, hanya ada lubang yang kita boleh letak barang pada lubang tersebut, ia dinamakan mishkah. Dan sama ada ia diterjemahkan dengan maksud yang pertama atau kedua, ia adalah perumpamaan yang Allah Subhanahu wa taala buat bagi ketaatan kepada Allah. Keimanan. Allah Subhanahu wa taala namakan keimanan dan ketaatan itu sebagai cahaya. Artinya Allah Subhanahu wa taala gambarkan bahawa keimanan mesti ada sumber utamanya. Sama ada tempat di mana kita membakar api pada pelita tersebut, tempat di mana kita meletakkan sumbu, itulah awal mula cahaya. Atau jika di rumah, mishkah, tempat di mana kita meletakkan lampu, itulah sebagai sumber dari cahaya. Allah Subhanahu wa taala menamakan ketaatan kepada Allah, keimanan kepada Allah sebagai cahaya, dan Allah memperbanyakkan bentuk dan jenisnya. Keimanan, ketaatan banyak bentuknya, dan semua dinamakan sebagai cahaya. Kita tengok balik ayat ini. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Perumpamaan cahayanya. Cahaya sama ada cahaya Allah, maksudnya adalah cahaya petunjuk Allah. Atau cahaya orang yang beriman, maksudnya adalah cahaya keimanan, cahaya Al-Quran yang ada pada diri orang yang beriman. Kamishkah, seperti mishkat, seperti tempat menyalanya api pada pelita. Atau tempat kita meletakkan pelita di dalam rumah. Artinya, perumpamaan cahaya bagi orang yang beriman adalah seperti satu tempat yang dari situ
cahaya memancar ke tempat yang lain. Keimanan yang ada di dalam diri kita, itulah asasnya. Dari keimanan yang ada di dalam dada, dari Al-Quran yang ada di dalam dada, memancarlah cahaya dalam bentuk ketaatan, sholat, puasa, akhlak, sedekah, yang semua memancarkan dari cahaya keimanan dan Al-Quran yang ada di dalam diri kita. Fiha misbah. Pada miskah tersebut terdapat misbah. Misbah yang kita terjemahkan dengan maksud pelita, atau misbah juga boleh kita terjemahkan dengan maksud cahaya. Ubay bin Ka'ab berkata, perkataan misbah adalah cahaya, yaitu Al-Quran dan iman yang ada di dalam diri orang yang beriman. As-Suddi berkata, ini Ubay bin Ka'ab, sahabat Nabi, As-Suddi, seorang tokoh ulama tabi'in, maksudnya murid kepada sahabat. As-Suddi, seingat saya, dia adalah murid kepada Anas bin Malik. As-Suddi berkata, maksud dari misbah adalah lampu. Sedangkan sahabat Nabi SAW mengatakan maksud dari misbah adalah cahaya, yaitu Al-Quran dan keimanan yang ada di dalam dada orang yang beriman. Al-misbahu fi zujajah. Jika al-misbah diterjemahkan dengan maksud pelita, maka al-misbah maksudnya adalah pelita itu. Fi berada di dalam zujajah, kaca. Jika perkataan misbah kita terjemahkan dengan maksud cahaya, yaitu keimanan yang ada dan Al-Quran yang ada di dalam hati orang yang beriman, maka keimanan dan Al-Quran yang ada di dalam hati orang yang beriman tersebut bagaikan sesuatu yang terletak di dalam kaca. Kenapa? Sebab keimanan yang ada di dalam dada mesti akan nampak pada zahir perbuatannya. Jika perbuatannya baik, menunjukkan keimanan yang baik yang ada di dalam dirinya. Jika perbuatannya tidak baik, maka ia menggambarkan kekurangan cahaya keimanan yang ada di dalam diri orang tersebut. Al-misbahu fi zujajah. Artinya, ia boleh kita fahami secara asas dengan maksud yang fisikal, maksudnya pelita yang kita letakkan di dalam miskah, di dalam lubang dinding di dalam rumah, atau ikut kepada sahabat Nabi SAW, Ubay bin Ka'ab, ia bermaksud cahaya keimanan yang ada di dalam diri orang yang beriman. Yakni cahaya itu bersinar dalam kaca yang jernih. Ubay bin Ka'ab, sahabat Nabi SAW berkata, ia adalah perumpamaan bagi hati orang yang beriman. Hati orang yang beriman bagaikan lampu ataupun cahaya yang diletak di dalam tempat yang bercermin kaca. Lampu, jika diletak di sesuatu yang berkaca, maka cahaya dia akan memancar keluar. Artinya, orang yang beriman mengikut kepada tafsiran sahabat Nabi SAW, Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an, orang yang beriman, cahaya keimanan yang ada di dalam dadanya, cahaya Al-Quran yang ada di dalamnya mesti memancar pada akhlak, pada perangai, pada ibadah, pada amal perbuatannya. Az-zujajatu ka'annaha kaukabun durri. Az-zujajah, kaca. Kaca yang kita letakkan di dalam kaca tersebut, pelita tadi, ataupun kaca cerminan diri seorang mukmin yang menzahirkan keimanannya bukan saja dengan ucapan, tapi terpancarkan keimanan tersebut pada akhlak, pada ibadah, pada ketaatan. Az-zujajah, kaca tersebut, ka'annaha, seakan-akan ia, kaukabun, bintang, kaukabun, bintang, durri, perkataan durri, berasal dari perkataan dur,
yang bermaksud mutiara. Maka kaukabun durri, jika diterjemahkan kata per kata, ia bermaksud bintang mutiara. Bintang mutiara. Tapi mungkin karena dalam bahasa Melayu kita tak ada apa benda tu bintang mutiara. Maka ia kita terjemahkan dengan maksud bintang yang berkilauan. Sebab mutiara jika terkena cahaya maka dia akan berkilau. Durri berasal dari perkataan dur yang bermaksud mutiara. Az-zujajatu ka'annaha kaukabun durri. Kaca itu seakan-akan bintang yang berkilauan, bintang mutiara. Ubay bin Ka'ab, sahabat Nabi SAW mengatakan bintang yang bercahaya bagaikan mutiara. Qatadah, Ubay, sahabat Nabi, Qatadah, murid kepada sahabat Nabi berkata, cahaya yang jelas, nyata, terang, dan cahaya yang besar. Yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyyati wala gharbiyah. Yuqadu, dinyalakan. Min berasal dari minyak, dari pokok, min syajarah, dari pokok, mubarakah yang diberkati. Perkataan mubarakah yang bermaksud diberkati, maksudnya adalah Allah berikan padanya banyak kebaikan. Itu maksud mubarak. Mubarakah. Diberkati. Allah berikan padanya banyak kebaikan. Zaitunah, iaitu pokok zaitun. La syarqiyah wala gharbiyah. Tidak timur, tidak barat. Maknanya, pokok tersebut berada di kawasan pertengahan. Ketika pagi hari dia akan terkena cahaya matahari. Di petang hari pokok tersebut akan terkena cahaya matahari. Sehingga kualiti minyak yang dihasilkan dari pokok tersebut lebih cantik dibandingkan dengan pokok yang hanya terkena matahari di pagi hari. Kemudian tengah hari dan petang hari terhalang. Atau pokok lain yang pada pagi hari dia terhalang dari cahaya pagi dan hanya terkena sinaran matahari di petang hari. Kita ada pokok macam itu di tepi rumah tuan-tuan dan puan-puan, ada pokok yang jika pagi dia akan terkena cahaya matahari, tapi petang hari tidak. Atau yang puan letak di belakang rumah, pagi hari tak kena langsung cahaya matahari, tapi petang hari dia akan terkena cahaya matahari. Pokok zaitun di antara pokok yang sangat memerlukan cahaya matahari agar kualiti buah dan minyak yang dihasilkan menjadi minyak yang lebih cantik. Maka Allah sifatkan pokok tersebut adalah pokok yang cantik, yang terletak di tengah-tengah, tidak di timur, tidak di barat. Bukan saja terkena cahaya matahari di pagi hari, tapi juga terkena sinaran matahari di petang hari. Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala, beliau mengatakan, yakni minyak tersebut diambil daripada pokok zaitun, minyak zaitun dari pokok yang diberkati. Bukan di timur, sehingga matahari hanya mengenainya pada awal pagi. Dan bukan juga di barat, sehingga bayang-bayang menutupinya sebelum matahari terbenam. Tapi pokok tersebut berada di tempat yang tengah, yang disinari matahari dari awal sehingga akhir siang hari. Maka minyak yang dihasilkan akan lebih cantik, lebih jernih, seimbang dan bercahaya. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Hampir-hampir minyak itu, minyak yang dihasilkan dari pokok zaitun yang kualitinya terbaik tadi, hampir-hampir minyaknya sahaja bercahaya meskipun tidak lagi disentuh oleh api. Maknanya, jika ia menggambarkan tentang keadaan orang yang beriman, maknanya bahan api, bahan petunjuk dari orang beriman adalah sesuatu yang bersih. Kita mesti mengambil agama kita dari asas yang bersih. Bukan boleh mengambil dari rujukan-rujukan yang kita tak tahu akan kebenarannya. Sebagaimana pokok zaitun yang digambarkan di dalam ayat ini,
adalah pokok yang cantik, kualiti minyaknya pun adalah kualiti yang terbaik. Bahkan minyaknya sahaja sebelum sampai digunakan sebagai bahan api, orang dulu untuk menyalakan pelita, menyalakan lampu, sebahagian dari bahan api yang mereka gunakan, selain menggunakan lemak dari binatang, mereka menggunakan minyak zaitun. Kualiti apinya lebih cantik. Jika menggunakan lemak binatang untuk sebagai bahan api, selalunya ia akan berbau, bau sedap macam bau makanan, dan akan banyak mengeluarkan asap. Tapi minyak dari zaitun akan menghasilkan api yang cantik. Minyaknya digambarkan yakadu zaituha. Yakadu bermaksud hampir-hampir. Zaituha, minyaknya, minyak pokok zaitun itu. Yudhi, memancarkan cahaya. Walaupun lam tidak, belum, tamsashu, menyentuhnya. Narun, api, meskipun api tidak lagi menyentuhnya. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam mengatakan, ini juga di antara tokoh ulama tabi'in, kerana terang dan jernihnya minyak tersebut, ketika kita melihatnya, bagaikan minyaknya bercahaya. Meskipun minyaknya belum lagi kita letakkan pada pelita, belum lagi kita nyalakan api. Ka'bul Ahbar berkata, siapakah Ka'bul Ahbar? Ka'bul Ahbar adalah tokoh Yahudi yang hidup pada masa Rasulullah SAW di Yaman. Dia mendengar berita tentang kebenaran Rasulullah SAW selepas membaca satu kitab, satu buku yang disembunyikan oleh ayahnya. Ketika ayahnya meninggal dunia, Ka'b bin Ahbar masih berada di Yaman. Dia menjumpai satu buku yang di dalamnya dia jumpai perkara berkaitan dengan Muhammad SAW. Maka kuat keimanan dia tentang kebenaran Rasulullah SAW. Maka segera dari Yaman dia berniat untuk pergi ke Madinah. Dia tak tahu bahwa pada masa itu Rasulullah SAW telah pun meninggal dunia. Pada masa dia mendengar berita tersebut, mendengar berita tentang kebenaran Rasulullah dan terus berniat untuk pergi ke Madinah, dia tak tahu bahwa Rasulullah SAW telah meninggal dunia. Dia sampai ke Madinah selepas Rasulullah dah meninggal dunia, Abu Bakar dah meninggal dunia. Dia pergi ke Madinah pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu an. Berjumpa dengan banyak sahabat Nabi SAW. Artinya umur dia sama dengan umur banyak sahabat Nabi SAW. Tetapi dia meskipun hidup pada masa Rasulullah SAW, dia tidak berjumpa dengan Rasulullah SAW, maka dia tetap dinamakan sebagai seorang tabi'in. Ka'bul Ahbar. Dia masuk Islam pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu an. Dia berkata, hampir-hampir Muhammad SAW menjelaskan kepada manusia, walaupun baginda tidak bercakap bahwa baginda adalah nabi yang benar. Apa maksudnya? Maksudnya, Ka'bul Ahbar tafsirkan, yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Minyak zaitun tersebut hampir-hampir bercahaya meskipun tidak dinyalakan padanya api. Beliau menafsirkan seperti itulah keadaan Rasulullah. Hampir-hampir cahaya dari Rasulullah, cahaya kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW menunjukkan kepada orang ramai bahwa dia adalah betul utusan Allah, meskipun dia tidak mengatakan bahwa aku adalah utusan Allah. Artinya dia mengatakan kebenaran Rasulullah SAW boleh sampai kepada orang ramai, meskipun mereka tidak terus berjumpa dengan Rasulullah. Ka'b bin Ahbar tidak berjumpa dengan Rasulullah, tapi cahaya kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah sampai kepada dia.
Dan kita juga, kita tak pernah berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi kita yakin cahaya kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah pun sampai kepada kita. Sebagaimana minyak itu hampir-hampir bercahaya, meskipun tidak terkena api. Nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Apa maksud nurun ala nur? Cahaya atas cahaya. Adakah bermaksud nur yang pertama cahaya Allah di atas cahaya hamba? Artinya cahaya petunjuk Allah di atas cahaya keimanan yang ada pada hamba? Adakah maksudnya demikian? Atau cahaya api berada di atas cahaya minyak zaitun? Apa maksud ayat ini? Al-Aufi meriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, maksud ayat ini adalah iman hamba dan amalnya. Artinya cahaya yang berlipat ganda. Keimanan ada pada hamba adalah cahaya. Dan amal ibadah yang dia lakukan, ketaatan yang dia lakukan juga cahaya. Orang beriman yang buat baik, orang beriman yang membaca Al-Quran, orang yang beriman yang bersedekah, orang yang beriman yang membantu orang lain, orang beriman yang menuntut ilmu, orang beriman yang berzikir, orang yang beriman yang melakukan amal kebaikan, nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Cahaya yang pertama, cahaya keimanan yang ada dalam dirinya. Cahaya yang kedua adalah cahaya yang zahir pada amal ibadah yang dia lakukan. Mujahid dan Suddi fokus kepada benda-benda fizikal. Dia mengatakan maksudnya adalah cahaya api dan cahaya minyak. Ubay bin Ka'ab, sahabat Nabi SAW, mentafsirkannya dengan lebih luas lagi. Cahaya di atas cahaya, maksudnya adalah kehidupan orang yang beriman sentiasa berada di dalam cahaya, bergelumang dalam 5 cahaya. Semua orang yang beriman berada pada 5 cahaya. Yang pertama, kata-kata yang keluar dari mulut orang yang beriman adalah cahaya. Sebab yang keluar dari mulutnya adalah bacaan Al-Quran, doa, zikir, nasihat, ucapan-ucapan yang baik, kalimah thayyibah, cahaya. Amalannya adalah cahaya. Ibadah yang dia lakukan, perbuatan baik yang dia lakukan adalah cahaya. Tempat masuknya adalah cahaya. Kemana dia pergi adalah ke tempat-tempat yang baik. Tempat keluarnya adalah cahaya. Kemana dia keluar menuju ke tempat yang baik. Dan kesudahannya di akhirat nanti adalah cahaya yang memimpin dia menuju ke dalam surga Allah. Ini kata sahabat Nabi SAW, Ubay bin Ka'ab. As-Suddi, meskipun tadi dia mengatakan cahaya yang dimaksud adalah cahaya pelita dengan cahaya minyak, tapi tetap dia mengatakan bahwa ia adalah satu perumpamaan, ia adalah satu gambaran. Cahaya api dan minyak apabila bergabung, maka ia boleh terus menyinari. Ada api, ada minyak yang menjadi bahan api tersebut. Jika hanya ada satu, dia tidak akan menyala. Jika kedua-duanya digabungkan, ada api, ada minyak, maka dia akan terus menyala. Dan tidak menyinari salah satunya tanpa yang lain. Jika hanya ada api, tanpa ada minyak, tanpa ada bahan api, maka api tersebut tak akan menyala. Demikian juga Al-Quran dan keimanan. Apabila keduanya digabungkan, ia akan menjadi cahaya. Jika kita ada Al-Quran tanpa ada keimanan, jadilah orang-orang munafik. Kenal Al-Quran tapi tidak beriman. Atau kita beriman tanpa ada Al-Quran pada diri kita, jadilah kita orang-orang yang jahil. Keduanya mesti ada. Cahaya Al-Quran dengan cahaya keimanan. Al-Quran bagaikan api, keimanan bagaikan minyaknya, atau sebaliknya. Al-Quran sebagai minyaknya, dan keimanan sebagai apinya. Keduanya mesti disatukan
agar kita memiliki cahaya yang berkekalan. Tidak mungkin salah satunya tanpa yang lain. Yahdillahu linurihi mayyasha. Yahdillah, Allah memberi petunjuk. Linurihi, kepada cahayanya. Cahaya Allah. Apa cahaya Allah? Petunjuk Allah. Mayyasha, kepada siapa yang dia kehendaki. Allah menunjukkan kepada hidayahnya, kepada petunjuknya, siapa yang dia kehendaki, siapa yang dia pilih, siapa yang dia mahu. Kemudian terakhir, setelah Allah menyebutkan perumpamaan bagi cahaya hidayahnya dalam hati orang yang beriman, Allah menutup ayat ini dengan firman-Nya, wa yadribullahul amsala linnas. Wa bermaksud dan, yadribullah, Allah membuat al-amsal, perumpamaan-perumpamaan, linnas, bagi manusia, untuk manusia. Wallahu, dan Allah bikulli syai'in alim. Allah akan segala sesuatu maha mengetahui. Allah mengetahui segala sesuatu. Terakhir, Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala mengatakan, Allah lebih mengetahui siapa yang layak untuk mendapatkan petunjuk dan siapa yang layak untuk mendapatkan kesesatan. Orang yang ikut jalan Al-Quran, orang yang memilih petunjuk Rasulullah SAW, tentu layak untuk mendapatkan petunjuk. Orang yang lari dari petunjuk Al-Quran, orang yang menjauh dari petunjuk Rasulullah SAW, tentu orang yang berhak untuk mendapatkan kesesatan. Wallahu ta'ala a'la wa alam, ini yang saya boleh kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Ayat yang ke-35 dari surah An-Nur, ayat yang menjadi sebab utama kenapa surah ini kita kenal dengan nama surah An-Nur. Allah adalah cahaya langit dan bumi. Allah adalah pemberi petunjuk kepada makhluk-makhluk yang ada di langit dan makhluk-makhluk yang ada di bumi. Petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala bukan sesuatu yang kita angan-angankan, tapi sesuatu yang mesti kita usahakan untuk mendapatnya. Maka dari situ kita ada dua pengajaran utama. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala adalah sumber cahaya dan petunjuk. Cahaya keimanan, petunjuk keimanan hanya datang dari Allah. Hanya Allah yang boleh memberikan kebenaran, hanya Allah yang boleh memberikan petunjuk. Yang kedua, hidayah adalah kurnia dari Allah, pemberian dari Allah, bukan semata-mata usaha manusia. Kita boleh berusaha, tapi ia adalah pemberian dari Allah. Sehingga, karena ia adalah pemberian dari Allah, hati kita, lisan kita mesti sentiasa merendahkan diri kepada Allah, meminta kepada Allah, memohon kepada Allah, agar Allah memilih kita untuk menerima cahayanya, untuk mendapatkan petunjuk darinya. Wallahu ta'ala a'la wa alam, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ini akhir pertemuan kita di petang hari ini. Semoga dari apa yang tadi kita kupas dan kita pelajari, kita mendapatkan apa yang di permulaan tadi kita mahu capai. 3 perkara yang kita mahu capai. Yang pertama, kita faham perkataan-perkataan dalam ayat ini. Yang kedua, kita memahami kupasan Al-Imam Ibnu Katsir. Dan yang ketiga adalah ada pengajaran yang boleh kita dapatkan dari majlis ilmu ini. Dan inilah di antara pengajaran utama yang kita dapatkan. Syukran. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Wa syukran. Jazakumullah khairan. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran.